Aqşam şerifimiz hayırlı olsun, sayğılı dostlar! Bugün çarşenbe ve er daim olğan kibi efirde Yırla sazım teleyayınımız. Keliñiz, bugün musafirlerimizni tanış eteyim. Studiyamıznıñ musafirleri bugün Qarasuvbazardan keldiler. Bu endi yarım adamızda belli bir çalğı taqımı, Yeşil ada. Can yürekten selâmlayım sizlerni, sayğılı dostlar. Keliñiz, tanış eteyim bu arqadaşlarnen. Ansamblniñ yolbaşçısı Enver Abibullayev bugün davulda çalacaq. Menim yanımda darede Seytumer İbraimov, klarnette Kaybulayev Mamutov Enver, bağışlarsız, ve trubada Kaybulayev Tair. Ve menim eski dostum sintezatorda Lenur İbraimov. Kene de hayırlayım sizni, selâmlayım sizni. Nasılsıñız birinciden? Şükür, yahşımız. Yahşımız. Birinci sual, ne zaman, ne vaqıt muzıkanen meraqlana başladıñız ve qaç yıl birlikte çalasız? Setmer bey, sizge sualim. Nu, muzıkadan men başlandım bik yaş vaqtında, altı yaşında edim, yedi yaşında edim. O vaqıtta Tatar toyunı bir yerde eşitsem, bizim malemizde, ana o davulnıñ sesini eşitip, eki kilometr olam, üç kilometr, o qadar uzaqqa eşitile edi. Añlaşıla edi o endi tatar toyu ebet olğanını. Anda çapıp bara edim de, ana o çalğıcılarnıñ yanında otura edim o muzıkamıznı diñlep. Öyle yaşlıqtan muzıkanı sevip qaldım. Çalğıcı olmaq içün anam da ma, babam da ma, mıtlaq oğlum çalğıcı olarsıñ degenleri yoq. Men endi özüm seve edim de. Anam bir tögerek legeni bar edi, çamaşır legeni. Ondan al tatar kontsertleri cuma künü aqşam Taşkentten icra ola edi radiomızda. Ana o tögerek legenni, çamaşır cuğa legenni kirsete edim o radionıñ yanına. Çoqmaq, endi çoqmaq yoq edi, bir tayaqnı alıp, üstüne bir çul sarıp, ana o kontsertten beraber onı çala edim. Öyle balalıqtan o muzıka sevip aldım. Ondan soñ muzıka mektebine akkordeonda oqudım. Ondan soñ muzıka oquv yurtuna Muzıkalnıy uçilişçe Samarkandta. Anda udarnıy instrumentlerini bitirip, ali bu kün daa muzıkanı taşlap olmayım, muzıkanı sevem, muzıkadan oğraşam. Seytumer bey, men yahşı bilem ki, Samarkandta pek çoq qırımtatar çalğıcıları bar edi. Elbette, Samarkandta pek çoq öyle aytılı çalğıcılar bar edi. Olarnıñ toylarında da çoq olıp olarnı diñledim. Riza ağa bar edi, Grabov, Refat ağa Bayramov, Emramet ağa kemaneci. Şimdi Aqmescitte de yaşay Amza ağa, siz bilesiz onı yahşı, bizim teleyanğa da bir kere keldi, musafir oldı, iştirak etti teleyanımızda. Ve onıñ oğlu Refat, Refat Qırım ansamblinde çalışa şimdi, sıq-sıq kele ve sağ olsun, yardım ete bizlerge. Amza ağanı bek yahşı bilem, balalıqtan eşite edim, mına Amza ağanıñ qorandası, bütün qorandasından çala ediler olar. Soñ öyle oldı ki, biz onıñ oğlundan beraber muzıka oquv yurtunda oqudıq, Refattan. Bek yahşı çalğıcılar, bek yahşı adamlar. Refattan ali bu kün daa körüşip turamız, bir-birimizni tanıymız. Yahşı çalğıcılar, bek yahşı adamlar, olarnı bek yahşı bilem Samarkandtan. Demek, Özbekistandan soñ siz Qırımğa köçtüñiz, direkt Qarasuvbazarğa köçtüñiz. Qarasuvbazarğa köçtik, ondan soñ men armiyadan kelgen soñ, bizde Qarasuvbazarda Şahrizabstan köçip bir öyle bir ustamız bar edi, Eskender ağa adı. O da oğlanları Rustem, Edem çalğıcı olaraq bizde mına böyle bir on bir yıl beraber çaldıq Eskender ağalardan. Bek yahşı usta, bütün tatar avaların, bütün tatar türkülerini o qadar yahşı bilip, bek yahşı trubada çala edi. Ondan soñ qartayğan soñ truba ağırlıq etip, klarnetke ötti, klarnet çaldı, kemane. Ramet olsun canına, bek yahşı çalğıcı edi. Oğlu da Rustem, beraber on bir yıl çaldıq, o da ramet olsun canına, o da ölip ketti. Qarasuvda da bar edi öyle yahşı. çalğıcılar. Ayder ağa Ayder ağa İzzetdinov, da, o da bizim ansamblde mına bu oyun rehberi edi, oyunğa, oyun gruppasınıñ rehberi edi. Demek, bir 20 yıl qadar birlikte çalasız. Mına bir ansamblde endi Qırımğa köçken soñ birinci ansambl Qırımda nerde oldı, doğdı endi Qarasuvbazarda. Çünki Qarasuvbazarda öyle bir yer edi, bütün tatarlar birinci propiskalar tatarların endi politika öyle oldı ki, Qarasuvbazarğa topladılar bütün tatarların. O vaqıtta bu Bağsaray rayonı yapıq edi, Aqmeçke qıyın propiska edi. Uçun öyle oldı ki, birinci ansambl mencesine onıñ içün Qarasuvbazarda doğuldı, o bizim ansamblimiz Yeşilada. O vaqıtten çoq adamlar keçip ketti o ansamblden. Biz de ana o vaqıtten berli ansamblde öyle çalıp turamız işte bu ansamblde. Men yahşı bilekim, bilem ki, siz toylada çalasız, lâkin kontsertleriñiz de ola edi. Televizionda bir qaç sene evel men bir qaç tane çalğı taqımın yazdım, tap GTRK telekanalda çalışqanda, on eki, on üç yıl evel yaza edim, mahsus keldiler Qarasuvbazardan çalğıcılar. Şimdi siz añdıñız, Rustem rametli, çoq yazıq ki, rametli oldı, Alla ramet eylesin. Elbette, bir zamanlarda Qarasuvbazar bir medeniy merkezine çevirildi, çünki, ebet, halqımıznıñ ekseriyeti anda yaşardı ve ep bir o propiskanen bağlı edi. Şimdi, demek, toylada çalasız. Daa bir sualim, siz başladıñız mında 20 sene evel çalmağa ve şimdi, o zaman toylar nasıl keçe edi ve şimdi ferqı barmı? Endi toyların ferqı, mencesine, ferqı yoq. Evelde, evelde biz çala edik, mına sekseninci yılı men armiyadan keldim, başladıq mına Eskender ağalardan toy çalma. O vaqıtlı ebet çoq tatar toyları, toylarında eski türküler sımarlay ediler. Endi rametli Eskender ağa ayta edi, mına kelin-kiyev oynağan soñ, ana toy endi başlandı. O ne sebepten aytılğan laf? Ondan soñ qonaqbaylar otura edi, bir stol açıq. Ne qadar eski türküler bar, olarnı sımarlay ediler. Şimdi, şimdi öyle şey yoq, ebet. Şimdi bizim halq o türkülerni de unuttı, o türkülerni de çoqun bilmey. Nu, ferqısı yoq degenim sebebi, endi evelde de bizim millet mına bu oyun vaqtında çet memleketlerin avalarını sımarlama mecbur ola ediler. Şimdi de o, o şey toqtalmadı, kene desem, naoborot, çoq oldı. Evelde öyle avalar, limonçiki, papirosı, sem sorok öyle avalarnı çoq sımarlay ediler de, kümer adam toyda mikrofonnı alıp, öyle bir toyda öyle oldı, bir qart adam aldı da mikrofonnı, oyun ketken vaqtında toqtadı, Cemaat, bu ne yapqan işiñiz, dedi. Bunıñ içün bizim tatar avalarını sımarlamaysıñız da, bu çet avalarını sımar, de limonçiki, de papirosı, de sigareti, de başqa bir avalarını, bizim tatar avaları yoqım, dedi. Sögdi mikrofonda, soñ endi mikrofon qoydı da, ay, çalıñ maña bir limonçiki, dedi. O vaqıtta külgen edik o vaqıt. Ana, şimdi de bizim millet daa, daa beter oldı. Mına bu Keleler mobilnıy telefondan ya da fleşkadan, balalar mınav avanı qoyıñ, mınav avanı, ya mınav avanı bilesiz. Qayda bir, bilmeyim, naz avalar, nu, bizim tatar avalarından degil. Mencesine, o bağlı birinci bizim tatar avalar da bizim kompozitorlar yazamayım öyle, aranjirovkalar öyle yoqım, mına bu başqa milletlerin avalarına oşağan. Ondan bağlım. Yoqsam endi biz mına bu çoqluq, çoqluqlarnıñ içinde yaşaymız da, az, biz azmız, olar çoq. O muzıka bizge, bizim bastıram, bizim aqılımızda tek mına bu avalar, bizim tatar avaları. Endi anasın, babasın, ya bitasın rametli türküsün endi onı añıp sımarlasa, sımarlaylar. Böyle bizim avaların. Sımarlağan bek az. Bilgen de bek az ola. Enver bey, ya siz nasıl Qırımğa köçtüñiz? Nasıl oldı? Nu, men de gde-to bir 89 seneleri köçip kelgen edim. O vaqıtte asıl Özbekistanda da çala edim, no men tatar toyları çalmay edim. O vaqıtte işte bir-eki oğlanlar bar edi, asıl aqılıma kelmey edi Qırımğa barırım da tatar toyu çalarım dep. Soñ Köçken soñ bir-eki taksilik ettim, işte o yaq, bu yaq, bir-eki qazanmağa tırışıp, qorantanı baqmağa. O vaqıtte, özüñiz bilesiz, vaqıtlar ağır, ağırcaraq edi. Mına bu Setmer dostumız o vaqıtte kelip çağırğan edi. Onı qayın toyunda, işte. Çıqıp bir türkü yırlattıq da sen. Ondan soñ begendik de O vaqıtte ayttılar, işte, yırla bir türkü dep, men de o vaqıtte bir türkü yırladım. Soñ bu Setmer dostumız kelip çağırğan edi meni. Ana şonen başladıq çalğını, işte, ana 20 yıldan berli beraber çalamız. Şimdi Qarasuvbazarda qaç dane çalğı taqım bar, qırımtatar çalğı taqımları? Dört-beş tane bardır. Güneş. Güneş, evet. Beş-altı kollektiv bar. Soñ Qarasuv. Soñ Aq-Qaya degen ansambl bar. Rayonda bek çoq. Men beyledim tolko Qarasuv şeerinden soraysız. Zelenogorskiyde anda Yayla degen çalğı taqımı bar. Episi yahşı çalğıcılar. Tap Orta Asiyada öyle bir adet bar edi, misal içün, bir yerde tor, toy keçe, soñ toy bite bir yerde, soñ daa bam-başqa bir yerde, başqa bir soqaqta, başqa bir rayonda kene de toy bar. Öyle bir adet bar edi, çalğıcılar toplana ediler ve kele ediler. Şimdi Qarasuvbazarda öyle vaqia olamı? Misal içün, siz çalasız bir toy, endi saat ekide, saat üçte gece daa bir çalğı taqım kele sizge. Kimerde bir ola. Ola. Bir-birlerinen körüşmek içün, şaqalaşmaq içün, laf etip külmek içün işte kimerde körüşemiz. Erte bitse toy. Aslında Özbekistanda o bir bayram, muzıka bayramına çevirele edi. Men özüm bir qaç kere iştirak ettim ve kördim, pek çoq çalğıcılar kele edi ve mahsus sımarış ete ediler eski-eski türkülerni, bir yarış kibi. Öyle ola edi Özbekistanda. Ğaliba bu adetni yavaş-yavaş unutamız mında. Ayda, bugün programmamız pek geniş ve birinci bizde nağme olacaq, bu Narguz. Ebet, instrumental variantı bugün olacaq ve Tair dostumız trubada solo çalacaq. Bu yır aqqında ne mümkün aytma, çoq yazıq ki, tek instrumental, soñki vaqıtlarda tek instrumental variantı yañğıray bu türküni. Lâkin onda sözleri bar ve tap bile Özbekistanda bizim meşur bestekârımız Fevzi Aliyev bu vokal variantını da yazdı bu türküni. Narguzım, Narguzım, men saña keldim, o seniñ elâ közüne, Narguzım, aşıq oldım. Narguzım, Narguzım, bu dağı yerde sen oğrattıñ, Narguzım, meni onalmaz derde. Buyurıñız, çalğıcılar. Elleriñizge savlıq. Ve Tair bey, sizge bir sualim bar. Ne vaqıt başladız trubada çalmağa? Men, Setmer ağam aytqan kibi, men de yaş bala olğanda yanımızda bir mallede bir etrafta toy olsa, men de yavaştan barıp, çapıp barıp, çetten diñley edim. Pek begene edim truba sesini. Birinci başlağanda truba, onı begenip, men de bir muzıka mektebine, oquv yurtuna kirdim, bardım. Aldılar, oqudıq. Soñdan doğuldım Çartaq şeerinde, Namangan oblastı. Soñ Namanganda uçilişege kirdim oqumaya, eki yıl oqudım. Anam-babamlar köçtiler Qırımğa 89-da, men de köçtim. Keldim muzıkalnıy uçilişe, oquv yurtuna Simferopolde eki yıl bitirdim. A, demek, mında bitirdiñiz endi. E. Oquvnen beraber men Belogorskte Yeşil Ada gruppasına repetitsiyalar, kontsertlerge vaqıt tapa edik, men de kelip onda yüre edim. Soñ 91 yılda kettim armiyağa, Odessa şeerinde bitirdim armiyanı, keldim i 93 yılda, ana 93 yıldan berli beraber Toylar çalıp, kontsertler çalıp yüremiz. Ya bu Narguznıñ bu variantını kim sizge ögretti? Men bunda da Qırımda çoq toylarğa bara edik. İbraim ağa bar, İpekçiyev. Men pek sevem o adamnı. Trubada Usta. Pek usta truba ustası pek begenem. Ana o adam çala edi, işitip bir-eki tırışam işte azçıq-azçıq, yaqın olsa, olmasa da, öyle olmasa da, no, tırışamız yavaş-yavaş. Daa bir sade bir sualim bar. Şimdi çalğıcılar arasında öyle bir spor kibi bir şey keçe. Çoqtan endi. Halq muzıkanı nasıl ögrenmeli? Nota yazıp, qulaq ile, belki qulaq ve nota yazıp, belki bir tarz ekinci tarzğa yardım etedi. Siz nasıl ögrendiñiz? Men ekinci variant. A, diñlep, diñlep yani. Diñlep, diñlep, notağa, notağa ögrenip, soñ Ögrendik da. Qulaq iyi. Arqadaşlar, keçeyik ekinci yırğa. O, siziñ repertuarıñızda Tatarlığım yır. Belli ki, bu yırnıñ müellifi de bar, Şevkiy Bektore tap 1913 senede bu yırnı yazdı. Ve bir qaç malümat bu yır aqqında. Bu malümat men Yıldız mecmuasından aldım. Onı Yunus Temirqaya yaza öyle ki, Bizim qorantada tatarlığım yırını gizliden yırlamaq adet olğan. Bu Şevkiy ağa sözlerini özü yazıp, muzıkasını da özü bestelegen yır eken. Bu yırnı o işanğan yerlerinde yırlağan ve ögretken. Bu yır içün oña milletçi tamğası yapıştırğanlar. Men de oqumağa bilmegen vaqtımda bu yırnı nasıl ögrengenimni hatırladım. Ebet, biz epimiz bilemiz, bu yırnı Orta Asiyada sovetler devirinde, ebet, yasaq edi icra etme, lâkin halqımız arasında pek populâr yır edi. Ve gizli toylarda, cıyınlarda, işte, bizim çalğıcılarımız serek-sepelek, lâkin çala ediler. Cesur adamlar, cesur çalğıcılar çala ediler bu yırını. Şimdi sizge de teklif etem, buyurıñız çalğıcılar. Demek, Tatarlığım muzıkası ve sözleri Şevkiy Bektoreniñ. Doğğanda yer Balalıqta sevenim. Olar da içün çoq vaqıtlar Ağlay da ağlay gezerim. Olar da içün çoq vaqıtlar Ağlay da ağlay gezerim. Qayda da barsam. Men körmem Qara da tatar saçılğan. Azbarımızda qoqlamaya Yoqtır da bir gül açılğan. Azbarımızda qoqlamaya Yoqtır da bir gül açılğan. Cılap da ektim de saz qaldı. Arpada urdım da baş qaldı, aman. Cılap da ektim de saz qaldı. Cılama da tutay qız da cılama, aman. Qavuşmağa da az qaldı. Cılama da tutay qız da cılama, aman. Qavuşmağa da az qaldı. Cılama da tutay qız da cılama, aman. Qavuşmağa da az qaldı. Cılama tutay qız da cılama, aman. Qavuşmağa da az qaldı. Sağ olun. Bu türkü pek populâr aslında. Bizim teleyanımızda endi üçünci sefer yañğıray. Öyle ola ki, neçündir çalğıcılar seçeler ve bazı-bazı yırlar pek populâr ola. İşte, misal içün, şimdi icra ettiñiz, Onıñ yolu. Aqiqaten de pek çoq icra etile toylarda, cıyınlarda ve ilâhre. Endi keçeyik üçünci ezgige, o bizde klarnette solo olacaq ve Enver bey, siznen de daa yaqın tanışmaq ister edik. Siz nasıl muzıka endi başladıñız oğraşmağa? Mikrofonnı alsañız. İşte, mına aytqanda esile, kiçkene balalıqtan ana toylarğa barıp, toylarnı körip, çalğıcılarnı körip, ana işte o avesligimiz bar edi. Ana barıp, bir-eki klass mektepke barıp, muzıka mektebine barıp oqudıq. Amma yavaş-yavaş esli adamlarğa qoşulıp, ana olardan körip, eşitip, ana ondan ögrendik de yavaş-yavaş. Enver bey, o qadar çoq çalğı aletleri bar, ya neçün klarnetni seçtiñiz? Endi bunı Sertmer qardaşımız aytqanday, kiçkenlikte ana babam alıp bergen edi, ana bir 35 kapli Blok, blok fleyta kibi bir şey. Ana oğa bizni plastinkanı çaldırıp, ana oğa bilgen qadar endi bir sekiz, yedi yaşında olğanda üfürey edik, ana ondan avesligimiz çıqtı. Klarnetke. Ana, rametli eniştelerimiz de muzıkant bar edi, çalğıcılar. Ana, olar da bizni tegaran doğru yolğa qoydılar. Ana, sağ olsunlar, ana, olarğa köre biz de çalğıcı oldıq da. Qaç yıl çalasız endi klarnette? Endi, ana, Özbekistanda çaldıq. Yürdim bir qaç yıl. Mına soñunda kelip de, Endi birden çalmadı. İşke kirdik. Ondan soñ bir bir yaqta bir toplaşuv olğanda toplaştıq, çaldıq. Ana ondan soñ bir-birimizge qol berdik. Ana ondan berli çalamız. Ana o da endi 20 yıl oldı ana çalğanımızğa. Mına beraber. Sağ olsunlar balalarım ana, ana. Enver bey, bugün ne icra eteceksiz? Bugün men Aşıq ile degen avanı çalacaq olam. O da bir vaqıt çaldırmağan adam, muzıka bu, bir yaqta çalınmay, bir yaqta neme. Qırımdan, mına Qırımda yaşağandan berli men o bir sefer eşitken edim, ondan soñ aslı eşitkenim yoq, endi unutılmasın belkim dep, onıñ içün çalınmağa kerekti o avalar. Aslında bu ezgini sıq-sıq çalalar klarnetçiler. E, çalalar, e. Şimdi baqın, nasıl bizde oldı. Misal içün, şimdi Tair arqadaşımız çaldı Nargoznı. Pek populâr oldı. Mahsus trubada çalalar bu nağmeni, bu türküni. Aşq ileniñ aksine klarnette populâr oldı. Misal içün, kemarede tım-tım çalalar. Öyle oldı ki, milletimizde pek populâr. Kvartette aşkelen çalalar. Ve rametli Memet Abibullayev pek yahşı çala edi. Ondan da ğayrı, onıñ plastinkası bir zamanlarda çıqqan. Demek, Aşıq ile yandım ve bağlaması qalabalıq oldı. Sayğılı teyirciler, şimdi bizlerde reklama, ATR kanalında qalıñız. Ebet, sayğılı dostlar, devam etemiz. Yayınımızda İhlas Azım Tillâin ve bugün bizim misafirimiz Yeşil Ada çalğı taqımı. Endi keçemiz kene de repertuarımızda bir türkü bar. Çanta degen türkü, o, malüm ki, yalıboy türklerden biri ve onı icra etecek Lenur arqadaşım. Lenur, sen nas muzıkanen başladıñ oğraşmağa? Nu, epsimiz şu nas balalar, men de şu balalığımdan toy olsa, toyunıştıp, Yanlarına, çalğıcılarnıñ yanına barıp, oturıp diñlep, mına böyle işte çalğıcı oldım. Men bilem, sen üfürli çalğı aletlerde çala ediñ. Trombondan. Trombon. Trombonda ğaliba. Trombon bitirdim, e, uçilişede. Ya soñ nas sintezatorğa keçtiñ? Mecbur oldıñ. Çünki toylarda daa bir kere eşitmedim trombon çalğanını. Lâkin Özbekistanda bar edi bir Nasır degen ğaliba bir özbek, lâkin toylarda çala edi trombonda qırımtatar avalarını. Men vapşe balalığımdan fortepianoğa bara edim muzıkalnıy mektepke de. Demek trombon ve ve fortepiano. Yoq, fortepianoğa bara edim, trombon, muzıkalnıy uçilişege trombonğa kirdim. Böyle fortepianoğa qatnay edim ve klavişte çalam. E, Orta Asiyadan köçken soñ, men bilem, sen bir qaç yıl Qarasuvbazarda oturdıñ, soñ Aqmescitke köçtiñ. Şimdi Aqmescitte yaşaysıñ, demek. Ansamblde, birinci Yeşil Ada ansamblinde trombon çalğan edi o. Çalğan edi. Aranjirovkalar edi öyle, yahşı çıqa edi davuş. Soñ toylarda kerek olmadı, taşladı trombon işte. Demek, şimdi sintezatörde çala. Biz başladıq, reklamadan soñ başladıq bir Eski türkü Sarı kelinen başladıq ve çoq meraqlı ki, men er teleyayında tırışam bir eski çalğı, qadimiy çalğı aletlerde çalma. İşte kösterdim ve öyle bir teklifim bar. Şimdi baqıñ, Qırımda pek çoq çalğı taqımlar bar ve adet üzre boyunca asırlar devamında bizde bu çalğı aletler bar edi ve er çalğı taqımğa aytam, Misal içün, trubacı olsun, klarnetçi olsun, alıñ bu aletni, yani zurnanı ve çalıñ. Çünki adamlar evel-ezelden eşitler bu çalğı aletiniñ sesini ve çoq begenerler bu çalğı aletini. O qadar qıyın degil. Baqıñ, men şimdi aslında ögrenmedim, mahsus bir oca da köstermedi maña, lâkin tırışam. Bir qaç teleyayın evel, belki körgendirsiz, Enver ustamız bir qaç tane qadimiy çalğı aletlerinde çaldı ve pek güzel ve teleseyirciler çoq sıcaq qabul ettiler bu çalğı aletlerini ve Enverniñ ustalığını. Öyle bir teklifim bar, işte, arqadaşlar, imkân olsa, alıñ bu çalğı aletini ve iç olmağanda kelini qarşılama, kelini, kiyevni qarşılamaq mümkün. E, pek yahşı, pek dülber ve nazik ola. Aydı, Lenur, saña keçeyik. Bugün icra eteceñ Saba erte tursam, çanta, daa ekinci adı. Bar bu türküni. Bilesizmi, arqadaşlar, ben bu türküni Türkiyede de eşittim, türk variantı. Bizde ölçü beş sekizlik, lâkin olar, türkler biraz farqlı çalalar bu yırnı, bu türküni. Ve bir CD de bar evimde, eşittim, bir farqlı bir variantı. Demek, Türkiyede de populâr bu türkü. Bizde de çoq populâr. Ayda, qısqası, Lenur, buyur. Saba erte tursam, çantamı alsam. Yazımız öyledir, yanar gider. Anayım, babayım yollara bıraqsam, Yazımız öyledir, yanar gider. Ketir anam, ketir, eliñi öpeyim, Emgen sütleriñi elâl eteyim. Askerlikke giderim, belkim qaytamam, Yazımız öyledir, yanar da giderim. Askerlikke giderim, belkim qaytamam, Yazımız öyledir, yanar giderim. Sağ olun, ustalar. Ve men ne aytmaq ister edim, öyle bir ananege çevirildi, milletimizde öyle oldı ki, çoq yazıq ki, cıyınlarda, toylarda biz bir türküni icra etemiz, lâkin onı bir qaç tane kupletleri bar. Ebet, neçündir, şimdi misal içün Lenur sağ olsun eki kuplet icra etti, lâkin ne aytmaq ister edim, misal içün bir qaç yıl evel Bizim meşur bestekârımıznı Fevzi Aliyevniñ kitabı çıqtı, Qırım muzıkanen bağlı, ve anda episi kupletleri bar. Beş tane kuplet, demek. Türkler de icra E, e, ebet, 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 e, vaqıt, vaqtına köre, ebet. Lâkin belki de biz bir şeylerni coyamız. Aslı siz de degil, siziñ çalğı taqım degil, aslı, aslı da bu bir Ananege çevirildi. Çoq yazıq ki, sözler unutıla. Yavaş-yavaş, ebet, o. Er yoldan sımarlağan adam az-az ola. E, ebet. Lâkin ne, ne yapmalı? Belki radioda, televizionda ayrı, bu formatnıñ içinde degil, ayrı bir kerek yazma bu türkülerniñ. Ondan da ğayrı variantları, türkülerniñ variantları bar. Er türküni, er yırnı, türkler aytalar, yöresel variantları bar. Ayda devam etemiz. Bizde programmada da qaldı Kezlev qaytarma ve Canköy qaytarması bar. Onı çalacamız. Ve soñ, ebet, siz Qarasuvdan keldiñiz, ebet, Qarasuv nağmesi, nağmesiz olmaz. Ebet, onı da çalacamız. Buyurıñız. Sayğılı dostlar, Kezlev qaytarması. Yoqsa biz başlayıq Qarasuvnıñ dört köşesinen başlayıq. Buyurın, buyurın, öyle de olabilir. Qarasuvnıñ dört köşesi türküsinen beraber. Bir beyitçik. Bir beyitçik. Bir beyitçik. Ondan soñ. Bir improvizatsiya kibi bir şey olacaq. Ondan soñ endi Kezlev qaytarması. Buyurıñız. Qara suvnıñ dört köşesi vay, bardağda dombulıday. Qara suvnıñ dört köşesi vay, çardağda dombulıday. Özüden kişi begenmez vay, çardağı dombulıday. Özüden kişi begenmez vay, çardağda dombulıday. Kene tanıştıra ister edim teleseyircilerimizni. Bugün studiyamıznıñ musafirleri edi Yeşil ada çalğı taqımınıñ iştirakçileri. Bu Lenur İbraimov, sintatorda, Qaybullayev Tair, trubada, Mamutov Enver, klarnette, Seytumer İbraimov, darede ve ansamblniñ yolbaşçısı Enver Abibullayev. Çoq sağ oluñ ve ileride inşallah sıq-sıq körüşecemiz. Belkim bir şey aytmaq ister ediñiz teleseyircilerge? Buyurıñız. Buyur, Lenur, aytıñız. Aytayım, halqımızğa çoqça-çoqça qırımtatar türkülerini sumarlasınlar toylarımızda. Tair bey. Sağlıq tileymiz halqımızğa. Küç, quvet, sabırlıq. Sabırlıq. Bizim halqımız çoq evlensin de, çoq toylar olsun. Endi siz de çalacaqsız inşallah. Ebet. Bu toylarda. Çoq toy olsa, biz de çalışacağımız, biz de çalacağımız. Aslında qaç tane toy oldı, misal içün, bu sezon? Endi şaqa kibi bir sual. Yaramay olmadı işte. Yaramay olmadı. Allağa şükür. Allağa şükür. Allağa şükür. Sayğılı teyisiciler, yavaş-yavaş yayınımız biteyata. Sizge ileride sağlıq, selâmetlik tileymiz ve inanam ki, Kelecek çarşenbe künü kene de körüşecemiz. Sağlıqnen qalıñız.